Grammatica Latina in Dialogum Redacta. Sententia hypothetica. Pars prima, sententia realis. De conjunctionibus conditionalibus. Si, nisi, ni, sin, simodo. Magister. Cum hic agatur de sententia hypothetica, quae aud raro efficit ut puri Latinae scripturi in celebras incidant, nobis imprimis curae sit portet, ut praecepta de hoc genere sententiarum, aeque subtiliter atque perspicue tradantur. Claudius, optime omnium in grammatica versatum esse censio, nodos expediet. Claudius, sententia hypothetica ex duabus partibus composita est, quarum altera, quae continet si, nisi, et cetera, sententia conditionalis sive protasis, altra quae sequitur, sententia consecutiva sive apodosis appellatur. Primum, sententiae reales. Cum et conditio et consecutio pro certo et sine ulla dubitatione enuntiatur, utraque par sententiae exigit indicativum. Verbi gratia. Cicero. Si bellum ittimus, pace nunquam fruemur. Idem. Naturam si sequemur ducem, nunquam aberrabimus. Idem. Parvi sunt foris arma, nisi consilium est domii. Idem. Maxima est in sensibus veritas, si sani sunt. Si dies est, lucet. Cicero. Si amiti vita beata potest, beata esse non potest. Cicero. Aequitas tollitur omnis, si abere sunquique non licet. Idem. Nemo fere saltat sobrius, nisi forte insanit. Si turbidas res sapienter ferebas, tranquilliora laite feres. Et ita in omnibus temporibus. Magister. At legi, si timeas, proilioia es victus. Cum hic agatur de reo era, experimentoque probata, quomodo explicas conjunctivum timeas? Claudius. A responsum audifices videtur, quenim secunda persona verbi persona indefinitam significet, semper exigit conjunctivum. Cupiditates, quibus nisi imperes, mox imperium tenebunt. Item, si quis eadem de causa exigit conjunctivum. Si quis virtutem magni faciat, oderit nec esse est vitium. Magister, bene, pergamus.